zegar, który ma czterostronne tarcze zegarowe o średnicy tarczy około 5 metrów. Każdy punkt godzinowy ma podświetlony takimi punktami świetlnymi o średnicy 300 mm, a sam mechanizm zegarowy to jest mały silniczek o wielkości 180 W. To jest nawet nie 2 żarówki setki. Nie? Ten malutki silniczek potrafił pokonać taki opór, napędzając wszystkie 4 strony tego zegara, a same wskazówki były o wadze około 100 kg, bo to były odlewy żeliwne. To była dla mnie ciekawostka, że takie coś w tym czasie potrafili, powiedzmy, wymyślić, nie? I to pracowało. Te impulsy przychodziły z takiego zegaru tak zwanego matki. I na tamte czasy to była już elektronika. Ten zegar matka dawał impulsy i sterował zegarami w terenie elektrowni. A takich zegarów ściennych w terenie elektrowni to były w każdym biurze, na każdym korytarzu, można powiedzieć, na każdej hali, na każdym warsztacie mechanicznym, elektrycznym, budowlanym, pod chłodniami, w garażach, wszędzie. To ich było w sumie około 50 sztuk. Część oryginalnych zegarów zakładowych zachowała się do dziś, jednak czas zatrzymał się na nich. Obiekt powstał, aby produkować energię elektryczną. Dzięki pracy ludzi i urządzeń przez wiele lat tętnił życiem. Dziś wnętrza elektrowni czekają na nowe funkcje, a dawna świetność zaciera się coraz bardziej. To jest ta najpiękniejsza nasza hala maszynowni, na której było kiedyś zainstalowanych 5 turbin parowych, z generatorami oczywiście. Ta hala maszynowni jest po tych byłych turbinach. W ogóle patrząc na tą halę, to proszę spojrzeć na konstrukcję dachową, więc to są konstrukcje stalowe nitowane i obłożone drzewem modrzewiowym. I tak niektórzy to nazywają, że to jest hala modrzewiowa, dlatego że to jest wyłożone drzewem modrzewiowym, a to drzewo było po to zrobione, po to było, żeby wygłuszyć pracę turbin. Także, bo turbiny, powiedzmy, dają niesamowity hałas. Początek był taki, że w 1966 roku, jak przyszedłem do pracy, ta nastawnia była olbrzymia. To pomieszczenie, w którym jesteśmy, jest wbudowane w tamtejszą nastawnię. Tamta nastawnia była wyposażona, tak tutaj widzimy na tej nastawni, też w tablicę, ale tablicę o wysokości prawie że 3 metrów. Ja to porównywałem do pałaców, dlatego że to była olbrzymia sala, wyłożona. Ta tablica, imitacja marmuru, robiła takie wrażenie, że aż dech zapierał. Naprawdę, to było coś wspaniałego. No ale potem modernizacja powodowała, że wszystko się zmniejszało. Na nastawni tutaj mamy zegar oryginalny wskaźnik ilości produkowanej pary. Regulatory napięcia z napisem Gnata 5, 6 i 4. To są oryginalne regulatory, a pozostałe rzeczy to już są niestety bardziej współczesne. Inwestorem obiektu był koncern przemysłowy Szafgoczów.
Należał do rodziny śląskiego Kopciuszka, czyli Joanny von Szafgotz i jej męża Hansa Ulryka von Szafgotza. Ale u źródeł tej historii jest jeszcze jedna postać, której spółka zawdzięcza tak wielki kapitał. Chodzi o Karola Godulę, magnata przemysłowego, który będąc zarządcą i przedsiębiorcą dorobił się fortuny. Nabywał kolejne zakłady i majątki ziemskie, wśród nich również Sząbierki. Godula zmarł bezdzietnie, swój spadek zapisał Joannie Grycik. Testament jest niezwykłą sensacją, dlatego że rodzina Goduli, 3 jego siostry, liczyły na to, że spadkobiercami zostaną siostrzeńcy Goduli. Natomiast sensacją było to, że zapisuje cały swój majątek małej, wówczas 6-letniej dziewczynce. Oczywiście rodzina starała się obalić testament, co się nie udało, dlatego że testament został utrzymany w mocy. W 1858 roku Maksymilian Scheffler, prawny opiekun Joanny, stara się o to, żeby uzyskała tytuł szlachecki. Tak też się staje i odtąd Joanna, już Grycik von Schomperk-Godula, oczekuje na swojego męża. Kandydatem jest Hans Ulryk Szafgotz ze znanej, szanowanej europejskiej arystokratycznej rodziny. Praktycznie w miesiąc po uzyskaniu przez Joannę tytułu szlacheckiego następuje jej zamążpójście. Ma wówczas zaledwie 16 lat. Koncern rodziny Szafgoczów posiadał w tej okolicy kilka zakładów, m.in. kopalnie Sząbierki i Bobrek, czy Hutę Bobrek. I właśnie na granicy Sząbierek i Bobrka postanowiono zbudować elektrownię węglową. Budowę nowego obiektu rozpoczęto kilka lat po śmierci Joanny, kiedy spółką zarządzały już jej dzieci. Zaprojektowanie zakładu powierzono uznanym na Śląsku architektom. Projektantami zabudowań byli kuzyni Georg i Emil Zielmanowie z Berlina. Przystępując do pracy nad projektem elektrowni, mieli już na koncie inne realizacje przemysłowe w regionie, a także projekty osiedli robotniczych Giszowiec i Nikiszowiec. Mamy tutaj do czynienia z dość tradycyjną formą architektoniczną, dlatego że Zielmanowie właściwie w całej swojej karierze najbardziej forowali styl, który w Niemczech nazywany był 1800, około 1800. Był to styl nawiązujący z jednej strony do baroku, takimi potężnymi bryłami, z drugiej strony do klasycyzmu, jako że tutaj wciąż mamy do czynienia z takimi aluzjami do podziałów architektonicznych. W przypadku tego obiektu mamy bardzo uproszczone, takie właściwie lizeny, jednym słowem takie pasy prostokątne, biegnące do góry, które wyraźnie akcentują tę budowlę, ale one są wielką ozdobą. To jest stosowane nie ze względów funkcjonalistycznych, tylko ze względów estetycznych. Walter Gropius by tego uniknął, bo powiedziałby, to nie służy tutaj funkcji, to powstało jako ozdóbka. Natomiast Zielmanowie byli do tego przyzwyczajeni, że budowla takie estetyczne funkcje musi posiadać. Ale mamy piękną elewację, która jest już mocno przeszklona i widać, ona jest taka transparentna. Jednym słowem, tu też jest owo dążenie do tego, żeby w hali maszyn dostarczyć jak największą ilość światła do środka i stąd pojawia się taka przezroczystość. Niemniej są pomiędzy nimi wyraźnie ceglane lizeny i są też te wzmocnienia dzielące nam tę ścianę na jeszcze dodatkowe części. Jednym słowem, tu jest ta tradycja, to sięgnięcie do takich rozwiązań znacznie wcześniejszych. Nie ma takiego popisywania się, idziemy w kierunku nowoczesności. Ten budynek się sprawdził jako forma techniczna, ale jednocześnie on do dzisiaj robi ogromne wrażenie jako forma architektoniczna. On ma bardzo ciekawą wartość artystyczną ze względu na sposób zakomponowania brył i gdy tutaj stoimy w tym dziedzińcu w środku, czujemy wzniosłość tych form. Jest to bardzo dobra architektura. Obiekt jest cenny nie tylko pod względem architektonicznym. Zachowane elementy wystroju wnętrz również zwracają uwagę.
Oryginalne meble według designu Zielmanów czy lampy zaprojektowane przez Petera Berensa, innego znanego architekta. Te lampy, które on zaprojektował dla Allgemeine Elektrizitätsgesellschaft, są wyjątkowe i są dzisiaj unikatami. Takie lampy wiszą sobie dzisiaj w MoMA, w Museum of Modern Art w Nowym Jorku i oglądamy jako właśnie lampy autorstwa Berensa. To też one mają szczególną wartość i nigdzie w Polsce, w żadnym muzeum nie ma tych lamp, a nagle można je zobaczyć tutaj w elektrociepłowni Sząbierki. Jak się tu przyjąłem, no to jako młody pracownik, no to dostawałem zawsze najgorsze biurko, cały osprzęt najgorszy, stary i tak dalej. I dostałem między innymi lampę taką stołową, zabytkową, której dzisiaj tutaj już nie ma. Robią podróbki tego, można to w OBI między innymi kupić, te lampy. Ja ją miałem oryginalną na biurku, byłem niezadowolony, bo chciałem bardziej nowoczesną, prawda. No, tak się potem światopogląd zmienia ludziom, nie? No teraz mieć taką lampę to jest coś. Budowę elektrociepłowni Sząbierki prowadzono po I wojnie światowej. Na Górnym Śląsku był to niespokojny czas. Obiekt usytuowano więc w otoczeniu torowisk. Mogły tam stanąć pociągi pancerne w razie konieczności obrony elektrowni. Olbrzymi zespół fabryczny był niewątpliwie obiektem strategicznym. Składał się z maszynowni, pompowni, kotłowni, rozdzielni głównej i budynku administracyjnego. Elektrownię uruchomiono 29 listopada 1920 roku. Początkowo określana była elektrownią Bobrek. Do zasilania elektrowni wykorzystywano węgiel odpadowy z sąsiadującej kopalni. Produkowaną energię dostarczano do pobliskich kopalń, hut i miasta Bytom. Z czasem grono odbiorców poszerzało się, a zakład wyposażono w kolejne urządzenia. Podejście tych starszych ludzi do pracy tutaj no było nawet dla mnie szokujące. Ja lubiłem się przykładać, jak coś robiłem, to starałem się robić dokładnie, ale jak widziałem pracowników na maszynowni, operatorów turbin, tych starszych, to nie chowali się gdzieś przed tym hałasem, tam gdzie byłoby ciszej. No, generator sobie z turbiną pracował i w zasadzie należało tylko śledzić tam co jakiś czas te parametry. To oni szmatkę i czyścili tą turbinę, bo to jest, no przecież to jest moja praca, to jest moje urządzenie, on się identyfikował z tym. Punktem zwrotnym w historii zakładu był rok 1945. Niemiecka kadra kierownicza ewakuowała się, wyjeżdżając w głąb Niemiec. Zanim elektrownię przekazano polskim władzom, czerwonoarmiści, którzy wkroczyli do Bytomia, przystąpili do demontażu części urządzeń. Wywieźli do Związku Radzieckiego 3 kotły, 1 turbozespół oraz 2 transformatory sprzęgłowe. Pierwszą elektrownią, która wykonała plan 3-letni, są Sząbierki na Śląsku. Liczne zakłady przemysłowe otrzymają dzięki temu dodatkowe ilości energii elektrycznej, zwiększą swą produkcję. Szczególnie na Śląsku we wszystkich zakładach byli tak zwani referenci ochrony przemysłu. To byli pracownicy przeważnie jacyś wojskowi, którzy niekoniecznie
byli fachowcami, niekoniecznie znali się na psychice ludzkiej, tylko dostał pistolet do ręki, nie? I władzę, a już nie daj Boże, jak się zdarzyła awaria, no to referent ochrony przemysłu wzywał tych, którzy byli na obsłudze, i kierownika, i dyrektora, nie? Proszę nam powiedzieć, co się było, nie? Co się to stało, dlaczego tam uszkodziła się rura, dlaczego tam się zatarło łożysko. Po prostu analiza, czy czasem to nie był sabotaż. No do tego stopnia, że kotły, awaria kotła, to jest tak zwana korozja elektrolityczna, to wyglądało, jakby ktoś strzelił karabinem w tą rurę i dlatego jest ta dziurka, nie? A znowu jak rozerwało rurę, no to wyglądało jak rozerwany pocisk artyleryjski, nie? No to oni, nie mając jeszcze pojęcia, to czasem w taki sposób się pytali, kto tam mógł strzelić, nie? Ojciec miał pecha, że kiedyś taka awaria również się zdarzyła, no i aresztowali, przyszli, zabrali. Wtedy, kiedy mama była w ciąży ze mną i tak naprawdę to mama się dowiedziała po 3 dniach dopiero, że co z ojcem jest. Wtedy wystarczyła dowolna awaria, dowolne wyłączenie zasilania i tak dalej. No wtedy prawdopodobnie jakiś został przerwany kabel. Podobno na hucie bobrek koparka po prostu zahaczyła o kabel i przerwała zasilanie, było zwarcie. I ojciec dostał wyrok. Rok, 12 miesięcy, ale ponieważ przywódca zaprzyjaźnionego kraju zmarł, to znaczy Stalin akurat, bo to był rok 53, no to ojca natychmiast wypuścili, także ojciec nie siedział rok, tylko spędził w więzieniu 9 miesięcy. Akurat ja byłem no już na świecie, ojciec mnie pierwszy raz widział, jak miałem no parę miesięcy, powiedzmy. Dopiero 10 lat po zakończeniu II wojny światowej udało się osiągnąć moc, z jaką elektrownia pracowała w latach 40. Zainstalowano wówczas 3 nowe kotły parowe i 2 czechosłowackie turbozespoły. Jeden z nich zachował się do dziś. W sumie zainstalowana moc wyniosła 108 MW, co stawiało elektrownię Szombierki w krajowej czołówce. Posłali jakiegoś operatora czy dziennikarza do elektrowni, no więc pierwsze to zawsze go posłano na nastawnię, nie? Na nastawnię, gdzie był operator nastawni, siedział za ciepłym stoliczkiem, prawda? Miał tam setki urządzeń różnych do obserwacji, ale zanim był, on sobie siedział w białym fartuchu, rękawiczki białe, jeszcze była palma, jeszcze były rybki, żeby mu się nie nudziło, i w taki sposób pokazywano pracę energetyka, nie? Natomiast rzeczywistość pracy w elektrowni to jest ta brudna praca tych pozostałych pracowników. Dostawa węgla, odprowadzenie żużla, praca w wysokich temperaturach, obsługa w wysokich temperaturach. Spawacz kotłowy, a spawacz warsztatowy to jest kolosalna różnica, nie? Spawacz kotłowy to jest dosłownie specjalista, naprawdę. Nie dość, że on musi mieć wysokie kwalifikacje, żeby jego spaw był odpowiedni, żeby nie było, powiedzmy, żeby było dobrze pospawane, bo musiał mieć swoje uprawnienia do spawania, ale oprócz tego pracował czasem w takich warunkach, że musiał się ubrać w kombinezon pioszczelny z nadmuchem sprężonego powietrza i głową w dół, drugi go za nogi trzymał, a trzeci go jeszcze tam chłodził, żeby mógł coś pospawać. Także w takich warunkach czasem pracownicy musieli wykonywać swoje roboty. Pośród zatrudnionych byli również tacy, którzy pracowali tutaj od początku istnienia zakładu. Większość z nich zasymilowała się w nowej, powojennej rzeczywistości. Jednak nie wszyscy.
Byli tacy, znam takich dwóch było, którzy albo mieli problemy takie lingwistyczne, że nie potrafili przyswoić sobie języka polskiego, albo mieli jakiś swój własny upór, że zawsze do nas się zwracali po niemiecku. No z tym jednym jeszcze to tak, ale ten drugi to był tak uparty, że może rozumiał, co ja do niego mówię, ale on mi zawsze odpowiadał po niemiecku, nie? Także, ale to mi nie przeszkadzało i innym chyba to też nie przeszkadzało. W latach 50. w elektrowni pracowało 850 osób, najwięcej w historii zakładu. Był to okres, kiedy praca była zaszczytnym obowiązkiem, że każdemu trzeba było pracę dać, zapewnić, wyjść się czasem i wymyślało pewne stanowiska i czasem się dublowało na wszelki wypadek. Nie? Niech tam jeszcze będzie, byleby nie musiał być bumelantem, nie? Byleby nie musiał być bezrobotnym. W latach 60. w okolicy powstawały nowe osiedla mieszkaniowe, czego naturalnym następstwem było zwiększenie zapotrzebowania na ciepło. Elektrownię zaczęto więc stopniowo przekształcać w elektrociepłownię. Zakład produkował energię elektryczną i ciepło, ale wytwarzano tutaj również inne produkty. U nas była taka pustaczarnia, w której były produkowane pustaki typu alfa, to były takie żużlobetony. Po prostu była to ta tak zwana produkcja uboczna, nie? Ponieważ mieliśmy kierownika zaopatrzenia i zbytu pochodzącego z Kieleczyzny, to połowa Kieleczyzny jest wybudowana z naszych pustaków i budynki mieszkalne, i budynki gospodarcze, wszystko to było dostarczane z naszych tutaj produkowanych pustaków. Bo były silne, to nie były pianobetony, tylko to były żużlobloki, które zastępowały 12 cegieł normalnych. Dzięki, powiedzmy, tej możliwości, że była ta produkcja uboczna, to my mieliśmy wygospodarowany duży zysk socjalny i na skutek tego potrafiliśmy wszystkim ubiegającym się dzieciom zafundować kolonie. Pamiętam taki dzień, kiedy rzeczywiście wyjeżdżałam na kolonię i z wielkim bagażem podjechałam na dziedziniec tej naszej katedry i próbowałam sama wejść do wnętrza budynku. Domykacz drzwi wejściowych był chyba źle wyregulowany albo miał dosyć duży opór. Ja próbowałam wejść, a drzwi mnie cofały. Także to było takie pierwsze wrażenie no, niezapomniane. Znaczy, pamiętam ten moment do dzisiaj, a rzeczywiście potem trochę czasu tu spędziłam. Elektrociepłownia była ciągle i systematycznie obecna w domu i ja jako dziecko i absolutnie przypadkowy słuchacz tych właśnie historii znałam tu większość pracowników. No pewnie to byli najbliżsi współpracownicy, bo ja znałam nazwiska, znałam tych ludzi, gdzieś tam spotykaliśmy się, więc wyjeżdżaliśmy razem na wakacje, więc no to było tak, że była identyfikacja, tak? Można było tam przy okazji siedzenia przy wspólnym obiedzie jednak usłyszeć, co się znowu dzieje, jaka była awaria. Pracowało wiele rodzin, w zasadzie tak z pokolenia na pokolenie, gdzieś ludzie wiązali swoją przyszłość z tym zakładem. W związku z tym atmosfera też była bardzo specyficzna, bo była rodzinna. Praca na tej elektrowni była jakby pracą w rodzinie, dlatego że wszyscy wszystkich znali. Wszyscy sobie pomagali nawzajem, nie było zawiści, nie było rywalizacji o stanowisko, o pracę. Nam tego zazdrościły inne elektrownie. Naprawdę. Tutaj wszyscy pracowali jako jedna duża rodzina i to było wspaniałe, to było fajne.
No a potem jak się zaczęła kończyć elektrownia, kończyło się już zapotrzebowanie na naszą energię elektryczną, bo ona była za droga w stosunku do potrzeb. Inne elektrownie były bardziej ekonomiczne. No to się to wszystko zaczęło rozpadać. I tak powoli się kruszyło. Odstawiało się urządzenia, likwidowało się urządzenia. Od początku nowego wieku powoli wygaszano pracę EC Sząbierki. Ówczesny właściciel zakładu, państwowa spółka Zespół Elektrociepłowni Bytom, rozpoczął przygotowania do zmiany przeznaczenia kompleksu. Wnętrza obiektu udostępniono na potrzeby działalności kulturalnej. W hali dawnej maszynowni organizowano m.in. koncerty i wystawy, warsztaty tańca i plenery artystyczne. Ja pracując później w tym zespole takim do spraw rozwoju elektrowni, myśmy próbowali wykorzystać tę elektrownię do innych celów. Znaczy planowaliśmy, co by tu można było zrobić. Miał powstać hotelowiec w budynku rozdzielni, miała powstać duża galeria handlowa w budynku kotłowni, miała powstać hala widowiskowa w budynku maszynowni, tu na tej dużej hali po turbinach. To wszystko miało, ale na to trzeba było pieniędzy, których nigdy nie było. Nie było chętnego, żeby te pieniądze wyłożyć. Kierunek obranych działań zakończyła sprzedaż państwowej spółki fińskiemu koncernowi Fortum. Dostęp do obiektu został mocno ograniczony. Właściciel powoływał się na względy bezpieczeństwa. Od 2017 roku obiektem zarządza Fundacja EC Generator. Fundacja otrzymała unijne dofinansowanie, które chce przeznaczyć na zabezpieczenie obiektu i najważniejsze remonty. Budynek wpisano do rejestru zabytków i znajduje się na szlaku zabytków techniki województwa śląskiego. Jego losy wciąż niepewne. Monitorują miłośnicy historii i architektury oraz byli pracownicy zakładu. Ja byłem zawsze z tego zegara dumny, że powiedzmy była to wizytówka na tej wieży zegarowej. Starałem się zawsze zadbać o to, żeby ten zegar w miarę był sprawny, był w ruchu. O, tutaj są moje uwagi, które kiedyś napisałem. Naprawa wskazówki małej, strona południowa i dla ewentualnie przyszłych monterów czy remontowców napisałem, że do wybudowania tej wskazówki potrzebny jest klucz do wskazówki zegara o szerokości 52 mm i to jeszcze nasadowy. No, także to jest taka uwaga, że może się to komuś jeszcze przydać.